Концесси мелӗпе Чӑваш Енре 3 шкул ҫӗкленмелле – Шупашкарта «Хӗвеллӗ», Ҫӗнӗ Шупашкарта 9-мӗш микрорайонсенче тата Кӳкеҫре пӗлӳ ҫурчӗсем 2024-мӗш ҫул вӗҫӗнче алӑкӗсене уҫмалла. Паян пур объектпа та килӗшӳ тунӑ. Ҫак ыйтӑва Правительство ҫуртӗнче иртнӗ ларура ҫӗклерӗҫ. «Хӗвеллӗ» микрорайонти 1400 вырӑнлӑх шкула «Стройтрест-3» пӗрлешӳ хӑпартать. Проектпа смета хучӗсене экспертизӑна янӑ. Кунта территорие карта тытнӑ. 100 ӗҫне 90 процент таранах пурнӑҫланӑ. 1100 вырӑнлӑ шкул Ҫӗнӗ Шупашкарта пурӑнакансене савӑнтармалла. Паян никӗс ярса пӗтернӗ, сӑвай тӑратнӑ. Ӗҫсене пурнӑҫлама хыснара миллиард ҫурӑ ытларах тенкӗ хывса хӑварнӑ. Кӳкеҫсем те ҫӗнӗ пӗлӳ ҫурчӗпе савӑнмалла. 825 ачана йышӑнӗ вӑл. «Про школӑпа Чӑваш Республики соглашени тунӑ, вара ипотечный корпораци унта ӗҫлеме йышӑннӑ, субподряда парнӑ регионжилстроя. Паянхи куна 3 кран лартнӑ башенныйсем, фундамент валли котлованне хатӗрленӗ тата ытти материалсем илсе килнӗ, блоксем, арматурӑсем. Ӗҫсем веҫех пыраҫҫӗ план тӑрӑх. Шкулне 4-мӗш кварталта, 24-мӗш ҫулта строить туса пӗтермелле». Вӗрентӳ аталанӑвӗ программӑпа килӗшӳллӗн тӗп хулара 2 шкул хӑпартаҫҫӗ. «Сад» микрорайонта республикӑра чи пысӑк пӗлӳ ҫурчӗ хута каймалла. Ҫулла кунта ӗҫсене вӗҫлемелле. Паян пур блокра та строительсене курма пулать. 200 яхӑн ҫын ӗҫлет пулин те хальлӗхе палӑртнин 80 процентне ҫеҫ пурнӑҫланӑ. Кунта тата та хушма ал вӑйне кӗртессипе ыйту тӑратаҫҫӗ. Университетский 2 микрорайонта «Тус» пӗрлешӳ шкул ҫӗклет. Хыснара миллиард та 400 миллион тенкӗ ытларах пӑхса хӑварнӑ. Республика кӑларӑм валли Лариса Васильева, Алина Сусметова, Юрий Марков.